Salvete omnes, qui his paginis inter etialibus linguisticis utamini. Mihi nomen est Livia, Latine loquor. Olim boreas cum sole contendebat, uter potentior esset, cum subito viator, qui pala fuente tegebatur, apropinquavit. Ita inter eos convenit, ut is potentior putaretur, qui viatorem vestem deponere coegisset. Boreas maxima vi ad flavit, sed quo vehementius ad flavit, eo firmius viator veste se circumdedit. Tandem Boreas certamen dimisit. Tum sol radiis benignis aerem calefecit, et Paulo post viator vestem exuit. His rebus commotus, Boreas solem potentiorem esse confessus est. Thank you.